Iha kuarta ne'e, motorista transporte públiku sira husi diresaun Comoro halo asaun greve tanba mina folin sa'e no pasajeiru balun selu la tuir tarifa ne'ebé iha. Tanba ne'e, bankada CNRT iha Parlamentu Nasionál husu governu atu halo intervensaun ba situasaun ne'e. Membrus Parlamentu rekomenda ba governu tenke tun ba iha terrenu, haree saida mak akontese. Para ita bele hatene kauza ne'e husi ne'ebé. Labele hodi ema ida-ne'e individuál, ema ida-ne'e empoin, hakarak impede hotu ema hotu nian. Ne'e labele. Governu iha devér morál para atu rezolve problema sira-ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Transporte no Komunikasaun, Miguel Manetelu, sei fó orientasaun ba Diresaun Nasionál Transporte Terrestre atu rekolla dadus hodi fó tarifa ne'ebé adekuadu no asosiada ba situasaun atuál. Informasaun detalle kona-ba transporte públiku, mikrolet sira mogok ne'e, informasaun detalle ha'u seidauk hetan husi diresaun kompetente. Mas tuir informasaun ne'ebé média sira, ita-boot sira foin hatete ba ha'u katak iha buat rua. Ida tanba mina folin sa'e, ida tanba ema adultu sira selu la tuir kustu ne'ebé maka determina karik, karik ema sira ne'ebé maka adultu selu la tuir estandar ka tarifa ne'ebé iha. Ha'u ko'alia hela, ohin ha'u ko'alia hela ha'u-nia diretór jerál iha ha'u-nia kotuk ne'e. Husu hela informasaun ba DNTT, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, atu fornese informasaun kona-ba asuntu ne'e. Depois ha'u hetan informasaun ne'e, ami sei komunika fali ba belun média sira. Ita sei haree, ita sei haree, ita sei haree. Tanba ne'e, ha'u labele hamriik ne'e hatete katak kustu ne'e ida-ne'e. Ita tenke halo análize oioin para depois atu hetan kustu ida ne'ebé mak loos. Mas atu hasai análize ida loos, ha'u tenke iha dadus. Dadus ne'e mai husi ne'ebé, dadus ne'e mai husi Diresaun Nasionál Transporte Terrestre. Ne'ebé ha'u ohin ko'alia hela ho DG, ha'u-nia DG, DG hatete katak nia komunika ona DNTT para atu fó informasaun klara kona-ba presu ka kustu ba ema adolexente, ema sira ne'ebé idade boot selu la tuir estandar. Iha asaun greve ne'e, motorista sira ezije governu atu taka surat-tahan iha mikrolete oin, nune'e pasajeiru sira bele selu tuir tarifa ne'ebé iha, liuliu pasajeiru baibain iha kapitál Dili. Motorista sira husu atu pasajeiru sira baibain selu sentavus 25, no estudante sira selu sentavus 20 ba kada viajen. Joanico Vicente, Jaime dos Santos, GMN.